Le soleil était impitoyable cet après-midi-là. Ada ajustait le plateau de pain sur sa tête, essuyant la sueur de son front avec le coin de son pagne, et continuait d'appeler les passants avec le même rythme familier devenu une seconde nature. Pain frais et chaud, pain doux et sucré. Sa voix portait une mélodie de lutte, mais ses yeux conservaient encore une lueur de paix. Ada vendait du pain dans cette même rue depuis 3 ans maintenant, et bien qu'elle fût habituée au regard et au chuchotement, ce jour-là semblait différent. Une Lexus noire s'arrêta lentement sur le côté de la route, ses vitres teintées s'abaissant pour révéler une femme portant d'immenses lunettes de soleil de marque. Ada plissa les yeux contre la lumière du soleil, et en cet instant, son cœur s'arrêta. C'était Linda. Ce nom seul lui serra la poitrine, un nom d'un passé qui autrefois signifiait chaleur, mais qui désormais portait des ombres. Les lèvres d'Ada s'entr'ouvrirent de stupéfaction, non pas à cause de la voiture de luxe ou des vêtements de marque, mais parce qu'elle reconnut le visage derrière tout ce glamour. « Linda », murmura-t-elle, s'approchant, son plateau toujours en équilibre. Pendant un moment, elle crut à une réunion chaleureuse, mais alors vint le rire. Le rire de Linda n'était pas un simple gloussement, il était tonitruant, tranchant, assez fort pour attirer l'attention des passants. Ada, la vendeuse de pain. Alors, après toutes ces années, tu vends toujours du pain comme une fille de village ? Dit Linda à travers son rire moqueur, ses bracelets en or tintant tandis qu'elle applaudissait de manière sarcastique. Ada se figea, le poids du plateau sur sa tête devint soudain insupportable, non pas à cause de sa charge physique, mais à cause du coup émotionnel qui pesait désormais sur ses épaules. Les passants commencèrent à murmurer et à regarder tandis que Linda se penchait davantage par la fenêtre, toisant Ada avec des yeux condescendants. « Je pensais que tu serais PDG à l'heure qu'il est, mais te voilà, toujours à marcher sous le soleil. Et moi qui croyais que tu avais du bon sens à l'époque. » Son chauffeur riait à ses côtés, ajoutant l'insulte à l'injure. Ada voulait parler, dire quelque chose, n'importe quoi, mais sa voix était ensevelie sous des années d'endurance. Sa gorge brûlait, ses yeux brillaient, mais elle refusa de laisser couler ses larmes devant cette femme. Linda rejeta sa longue perruque comme pour effacer le passé et agita la main. « Tu ne peux pas marcher avec des rennes quand tu es né pour des miettes, » dit-elle avant de démarrer. La poussière soulevée par ses pneus n'était rien comparée à la tempête qu'elle laissa dans le cœur d'Ada. Ada resta immobile pendant ce qui sembla des heures, même après que la voiture de Linda eut disparu. Les échos de son rire dansaient autour d'elle comme des fantômes cruels. Son plateau glissa finalement de sa tête et s'écrasa au sol, éparpillant les pains sur la route poussiéreuse. Des enfants se précipitèrent pour en ramasser, mais Ada ne bougea pas. Elle était engourdie. Comment quelqu'un qu'elle avait aimé